Kei hi video zoh hmang ka si, zat lan hi ka zoh ringring ṭheu i, voikhat ka zoh lan zohmi ah cu khimi anti-Semitism thu thawn pehpar aw in Second World War hlan i Hitler i ho pawl in, Nazi Party pawl in Israel pawl an thah reromi zat lan te kha ka zoh i, cumi ah Hitler i ralkap pahnih khan thu an sut aw i, ziangruangah so hi bang pawl hi kan thah i an ti. Annih cu Jesuh thattu sisi an si tiin Jesuh thattu kha a si ruang i an rak propagandize an rak pekmi kha cuvek kha si ding hmang, ziangruangah so cutin an that timi kha political propagandize cu dang um ding nain historical propagandize an pekmi kha Jesuh thattu hnam an si ruangah ti si. Pakhat pa na thei thiam lo. Ai, amah Jesuh lala tla kha Jews thotho si lo maw ti a si. A ziang kha le tlunlam ti hnu hnu cu kan ti ko ding an ti. Cumi ah khan khimi anti-Semitism thu thawn pehpar aw in khi Bawi Jesuh thah ding i Israel pawl i an au lai caan kha kan mitthlam ah a ra lang. Hosanna, Hosanna tiin an rak au i ni thum sungah kha khengbet aw, khengbet aw ti an au sal. Vun zoh tikah cun mit an kem nasa, huat tla an tlai nasa. Anmah Israel pawl usapi nambat ṭi ta a ret i Gentile le Samaria tla cu a ṭilfuan ei ding fang i a ruat i a miphun a ngaihven em em a duhdawttu a rawngbawl sung lala tla kha zoh sehla amah a miphunpi lakah vak rerotu Bawi Jesuh Khrih kha amai miphunpi lala in an phatsan i khengbet uh, khengbet uh tiah an rak au rero. Cumi vun hmuh tikah cun a leng ihsin vun zoh tikah cun khai a mipi kha ngaih a um thlauh kha si. Amah lawngte khami caan ah, khami san ah, a khami mipi vun si ve sehla, ziangha kan si ding timi hi tuilai kan thlenmi thil in tampi thu in ruatter. Amah Bawi Jesuh lawng si lo, Mosia caan tla ka vun zoh sal i Moses caan lai ah tla khan Israel mipi pawl in zalennak an duh i an har tuk i an tuar a na tuk i an tuar thei nawn lo ruangah an ai hram i Pathian hnenah runsuak dingin thla an cam i an ai. Cui Pathian in Israel pawl an ṭah an ai hramnak aw a theih ruangah Mosia cu a ko i, Moses cu a ko i, a mi Israel pawl rundamtu dingah Pathian in special mission a pek. Cu sinan a hmaisa bik i si thokin a mipi pawl an tuarnak a zoh thei lo ruangah kan thei zo ko i, Moses cu zo a si ti kan thei zo ruangah fiang kan sim bet nawn lo ding i, Egypt ram i ralkap hman kha a that i, cui a thah cu a mipi pawl in an thuhsak ding i an ṭanpi ding hmang tinak lai i, amah a mipi pawl lala in a mipi pawl lungrual ding i thu a sim lai ah, to aw lo ding i thu a sim lai ah, amah phuangtu dalan ah an cang hnge hnge i, cumi ṭiin Moses kha a tlan ciamco lala i, amah a rundam dingmi mipi kha dalan ah an cang i a tlan i, cule Pathian in a ni kim tikah kum 40 sung nelrawl ram i training a pek ṭheh hnu in training a ṭheh tikah a miphun pawl hnenah a ra sal i zalennak kha a va dil. A va dil tikah nikhatnak a si thokin a va dilmi kha Pharaoh in technique a rak hmang i, zalen nan duh ti, zalennak nan feh duh ti, tiin Moses in nikhat a dil i piangin nikhat a hrem si mei. Cun Moses in zalennak thu a au i piangin a mipi nan tuar vivo si mei. A mipi pawl cun Moses a vung i zalennak thu a va sual suak ding kha an duh nawn lo thlurthlau si. A Moses lala hman kha deng thah nuam in an rak um. Moses parah an thinheng. A san cu khimi Pharaoh siangpahrang kha a fim hrokhrawl tuk i mipi in zalennak an au paih nawn lo ding tiangin hremnak nasa takin a pek vivo. Pek vivo. Hnaṭuan tampi a pek, a thawiter, nazi tampi a ṭuanter, an feh thei lo dingmi hna a fial, a thahnak tiang kha a suah i, cutikah a mipi in khai harsatnak kha an vun tuar tikah cu Bawipa i Pathian hnenah cun zalennak ding hrangah an au, an hram i an dil ko nain zalennak ding hrang i Pathian in a rak thlah ngaingai tikah cun a rak thlahmi minung riangri hman kha rak thah i rak suasam an tum lamlam kha a rak si riangri. I cuvek kha Bible kan vun siar tikah khin le zatlan kan vun zoh sal tikah khin minung ti cu kan rak ṭekṭek i a hi bang pawl hi, hi bang pawl hi Israel pawl i phunnawi le ziang ha kan ti kan rak au kho kho ṭheu i. Sinan tuvek kan dinhmun ah teh, kannih teh cuvek kan si pang maw ti hi ruat sal a ṭul ngaingai. Tuini ah kan miphunpi hi kan zalennak ding hrangah thla kan cam dah maw? Mitu tla kha hla kan ngai i van ah Pathian thawn kan ton tikah leilung i thil umzia Bawipa hnen ka sim ding kan ti. Pathian hnenah hin kan ram zalennak ding hrangah thla kan cam dah maw? Pathian kut cak lang dingin thla kan cam dah maw? Sile kan cam asile Pathian in ziangtin ha kan miphun rundam ding i a tuah ding i kan beisei? Pathian in a to ding i ungphuah tin kan ram cu khat hnih thum tin zalen dingin a tuah ding maw? Pathian in ka rundam a timi, Pathian in ram ka dinsak a timi Israel pawl hi ziangtin si a rundam? Thisen pakhat hman suak lo tein amah thangṭhat le thlacam in mana le sangphut thawn cawm in maw Kanaan ram cu an thlen mei? Zohman thisen bal lo tein Bible siar in thlacam in lungawi in khukbil in thlacam in maw Pathian in cui ram ah cun a thlen? Pathian in ka run suak a timi, Pathian in ram ka pe a timi hi ready made si maw pek? Pathian thu kan zoh vivo tikah Pathian in ram a pek tik khalah, ziangvek in pek khalah hin, ziangtik hmanah hin khehcia ready made hi in pek lai ka hmu dah lo. Israel pawl khal Pathian in ka lo pe a timi ram kha an thisen thawn an sual suak ih Pathian in a pekmi si. Ka nau in a rel ṭheu ih, pakhat pa in hmuan mawi tak kau tak kha a nei ih a rualpi pawl in, "Ei, khai, Pathian in hmuan mawi tak a lo pe si hi," an ti ih an fak. Cucu anih khal in a tuar ve lo ih, "Ei, ka ṭhian le tu, Pathian in in pek lai ah hmu awla cu maw hi vek cu si lo ding nan," a ti. Pathian in a pek lai ahcun hling le rulpi lak le khi rul bembem lak a rak pekmi kha si hmang. Sinan Pathian in khai cumi a pek hnuah khan amah ten a thianfai sal le ṭuan sal ih garden mawi takah a suah sal kha cu si hmang. Cuvekin Pathian in in pek tikah hin kan thei ko. Pathian hnenah thluasuah kan dil tikah sui le ngun in pawtup tiin in pek dah lo. Cumi hrangah a zuam theinak thazaang in pek sawnmi si. Tuini ah kan miphunpi in zalennak kan dil a si le cu sual suak theinak thazaang si in pek ding Pathian in. Kan to men in, kan ṭap men in cun Pathian in in pek zik lo. Van kan thlen hnu le cu thukhat a si ding ih. Pakhat pa in tla kha thla a cam an ti kan theih dahmi cu thungai cu si lo men thei nain ruah sur ih ti a lian tikah khan Bawipa in run aw tiah thla a cam ih mi ṭha zet a si tikah Pathian khal cun a run ding rinsan in. Sinan mi pakhat khan kan tlan ih, "Kha ka pu ra aw, kan tlan ding," tiah an hruai ih, "Ai, ṭul lo, kei cu Pathian hnenah thla ka cam, Pathian in run ding nan i run ṭul lo," a ti. Cutin ruah kha ra sur vivo ih ruah kha ti kha li thlang, lawng thawn an ra. "Kha ka pu, kan tlan thlang ke lo cun tlan thei nawn lo ding ho khaw," tiah an sut nain, "A rak feh mai ko, kei cu thla ka cam ih Pathian, amah Pathian nih in rundam ding, amah a kut cak ka hngak ding," a ti. Cucun an lan lala. Cucun rangva tiang kha thleng thlang, ti ngeinak um nawn lo, lawng khal ra thei nawn lo, helicopter ra thleng thotho. "Ka pu kha ra aw, ra aw," tian sawm rero nain a duh lo. "Ai, kei cu thla ka cam, Bawipa Pathian in in rundam ding," a ti. Sinan ti ngeinak um lo, helicopter khal cun an mai hrang khalah khan ṭih a nung vivo, thli le ruah thawn kha si tikah an tlansan. Ih cutin a thi ih vanram a thleng an ti. Thuanthu si te paoh cu. Van a thleng tikah cu Pathian hnenah cun a va sim ngaingai. "Bawipa, hi tluk thla ka cam ih ziang ruangah in rundam lo, ziangah in ra bawm lo, ziangah in bawm lo," tiah a va sal suak. Pathian in, "E, khai bawm lo lamlam, a hmaisa bik ah bawm ding ka rak thlah ih na rak el, a dottu ka rak thlah na el le a tawptawp ah cun thil theih lo cing khalin helicopter thawn ka lo rak thlah ih na rak run dingin ka lo rak thlah nain na rak el thluh ziangtin saw ka lo rundam thei ding," tiah a rak sawn sal timi thuanthu kha kan thei dah cio ko ding. Tuini ah kan ram zalennak ding hrangah kan Chin mipi in, kan pastor pawl in, zumtu pawl in thla kan cam. Asinain Pathian in ziangtin si in rundam ding? American hmangin maw in rundam ding? A tlangpi thu in Pathian in in hmang tikah amah minung lala, a diltu pawl lala hmangin rundamnak hi pek ṭheu. Tuini ah kan ram kan zalen theinak dingah, kan rundam theinak dingah kanmah lala hi a bik takin tui CNO CNDF hi Pathian in kan miphun thlacamnak answer kan si lo maw tiah kanmah le kanmah tla kan ruat aw ṭheu. Kan miphunpi hin zalennak ding hrangah mitthli tla in thla kan cam rero nain a phi kha let ṭuih a ra suak lo ahcun theory lawng cun zalen thei kan si lo tikah cui kan mipi pawl ih mitthli kha cui a result ah kannih Chin ralkap pawl hi nunnak le thisen thapin ram le miphun zalennak ding hrangah Pathian in kan miphun a pekmi answer, Pathian in kan miphun in pekmi sawnnak hi a si lo maw tiah kannih cun kan ruat awk lai ah tuini ah kan mipi tam takin kan Kawl ralhrang pawl in Egypt siangpahrang vek ih kanmah ih malte zalennak ding hrang ih malte kan vun sual suak ve ten kan mipi harsatnak a phunkim a pek tikah cui harsatnak phunkim a petu Kawl ralhrang par sawn ah thinheng sawn loin a khai ralhrang pawl hnen ih zalennak a va sualtu sawn riangri par ah kan phun kan aihram ṭheu hi vun zoh sal sehla cu kanmah kan thuanthu hlala in zoh sal sehla thuanthu in teh ziangtin maw an thluk ding timi hi tuini ah tampi ruah awk le sal ka duhmi si. Tuini ah khuasiat ding kan siang lo, kan miphun siatral ding kan siang lo, kan nauhak thi ding kan siang lo, kan upa thi ding kan siang lo ih tui kan ralkap sapbai tla cu khua an nawk kang ruang ih, thinheng ruang ih, tuar thei lo ih, Kawl ralkap pawl in in hmuhsuam tuk ruang ih cumi tuar thei lo si. Hmailam ah ziangtin kan ram kan ding ding ti hman an thei lo. Nainganyi khal an fiang lo. Asinain cui kannih zumtu Khristian pawl in hmuhsuam in nautat rerotu Kawl ralkap pawl ih hmuhsuamnak nautatnak le kan mipi pawl ih tuarnak tuar thei lo ruang ih nunnak thap ih ralkap ra luttu pawl an si. Cutikah hi kan miphun ralkap pawl hin kan khua le kan ram an siat ding hi an sian lo zia cu kan khua le kan ram a siatnak ding ai ah, kan sanpi a siatnak ding ai ah, kan nunnak sawn a ṭul le siat seh, kan duh le kan ke le kan kut khal siat sawn seh ti ral a dotu rero pawl hi tui a siat rero mi kan inn kan lo pawl ih mawh kan phurhter ding maw? Zo si mawh a neitu sawn? Tu ah kan riahsia kan ai hram ṭheu. Asinain tu hi kan riahsiat ngam lonak san cu hrekkhat in a si lo loin propaganda an tuah ih, tu ih kan Falam khuasung ih inn a siatmi pawl, Cekan inn a kangmi pawl, khi inn ah Lairawn inn a kangmi pawl hi a kangtertu, a nawktu he Egypt siangpahrang bang ih Kawl ralhrang pawl ih an tuahsualnak hi anmah parah dem in, an parah thinheng sawn in, an parah Pathian in thupha la dingin thlacamnak hman ti sawn loin kan miphun ralkap Pathian in in rundamtu ding hrang ih a hmanrua kan thlacam a phi ih in pekmi pawl sawn hi kan camriam pang maw tiah tuini ah nasa takin ruat awk le sau ka duh. Tuini ah kan ralkap pawl in kan khua siatternak ding zianghman idea an nei lo, zianghman ruahnak an nei lo. Asinain hi mizan ih ka rel zo vekin ziangtik lai khal ih kan khua kan ram siatsuah ding ready ringring. Thil pakhat te an duh lo zong um ve ten kan biakinn kap cim tum hngal. Thil pakhat te an duh lo zong um ve ten sizung kap siat tum hngal. Thil pakhat zong te an duh zong hreh lo ve ten mipi siatsuah khal poi ti lo pawl kha kan par ih uktu ding, kan par ih thuneitu ding ih kan neih sungah cun, kanmah sung ih um sungah cun ziangtik hmanah a him lo ding ruangah khami dawisuak tengteng mi kha ṭul a si. Cule a caan thu ah si, tulai ah kan rel ṭheu ih ral do lai ih ral donak technique ṭha bik cu ral do lo ih ral neh hi technique ṭha bik ti a si. Amah lawngte ral do lo ih ral neh technique hi kumkhua ih hman ringring theihmi technique a si lo. A zi paw caan te le at the right time, the right moment lawng ih hman theihmi thil a si. Cuti ral do lo hi ral nehnak technique ṭha bik a si ih, culo ral do ti um lo dingin um bang ta sehla, zohman in ralkap khal recruitment an tuah zik lo. Kan theihmi cu America pawl in First World War le Second World War ah ral hmaisa bik tho lai ah an tho lo ih, daiten an um ruangah an cak vivo ih, a tawp a tawp ah final ah khimi First World War le Second World War ih a phi suah theitu ding dinhmun tiangah cahnak ah an hmang phah a si timi kha history ah kan hlan ko, kan zir ko, kan hmu ko. Cu lawng si lo, Kawlram thuanthu khalah Tawngu le Hantawri an do aw ih an ram kum a zatel an kap awknak ah a karlak ah Muksu Phu khua ih Yua Deci U Aung Zeya in a karlak ah hlawknak a rak tel ih a khua kha a rak fin khawi, a khua kha tum vivo, tum vivo ih tawptawp ah cun Muksu Phu Yua ihsin khi ram a din thei ih Tatiya Myanmar naingan daw tiang kha din dinhmun a thleng ti kan hmu ko. Ih, asinain khai thil kha thuanthu ah khan khavek hlir te um lo. Very exceptional a phitpiat si. Thuanthu ah hin mi ral rak do sung ih rak sekhawk lawng kha si lo ih ral nehtu ngaingai pawl sawn in ram hi an din sawn ṭheu. Greek Empire pi a din dingah tla hi American system kha si cuang lo. Pathama Myanmar naingan le Dutiya Myanmar naingan daw an din dan tla hi tui Tatiya Myanmar naingan daw din dan vek a si cuang lo. A caan le a dinhmun ih zir kha si. Tuini ah Falam hi kan tham lo ke, kan dai lo ke, cule kan cak ke, cule kan tum ke ti ruahsannak hi thil ṭha si nain a taktak ih a nung thei lo dingmi theory a si. Kan kiangah kan hmu zo, kan rualpi pawl, kan Zomi unau pawl lakah kan hmu zo. Cuvek theory thawn an um nain, an hum tum nain, an hum thei cuang lo. Santiluan kan zoh ṭul, mipi thinlung kan zoh ṭul. Dohthlengnak kan vun tuah zik tikah Kawlram pumpi ih Chin ram khal telin Kawlram pumpi ih mino pawl thinlung ih dohthlengnak a caan, a trend, a dinhmun kha kan zoh fiang ih kan zoh thei thei kha ṭul. Tui hi the right time a si maw ti kan zoh tikah mizan ah khan kan rel zo. Ziangmi si kan tumtahmi? Falam siat lo ding hrangah maw CNO kan ding? Maw Falam zalennak ding hrangah si CNO kan ding? Falam tunak ai a ṭhangsonak dingah tui Falam, tui a dinhmun lawngte khi cinat men sehla hriamkai hman kan kai zik lo. Sinain hi ai ṭha thei a si, hi ai ṭhangso thei a si, hi ai ropi thei a si, hi ai Pathian sunlawinak lang theimi a si. Asinain a khupbettu ringring pawl kan hlonhlo a ṭul timi kha kan pomnak a si. Cumi ah the right timing a si maw ti kan zoh pei. Thuanthu ah kum 70 sungah tu vek ih mipi in dothlengnak za ih za thazaang an pek hi a um hrih lo. Khua hlanah Karen pawl an rak cak zet, ral an do. Kachin pawl an rak cak zet, ral an do. Rakhine pawl an rak cak zet, ral an do nain a Kawl in a Kawl lala an do lo tikah dothlengnak a hlawhtling thei dah lo. Tu cu a Kawl khal in a Kawl lala an do ih hriamkai dang tlangpar khalah anmah le an theihtawk Kachin khal in a do ih Karen khal in a do ih Rakhine khal in a do ih Kaya khal in a do ih Shan sung khalah a do le do lo umnak a dotu pawl in thungaithlak in khuapi pawl hman an lak rupro lai ah kannih ziangtin kan rak tuah ding? Cu vek ih chance ṭhat bik lai caan hman ih kan lak lo a si ahcun ziangtikah a si kan lak nawn ding? Cule tu kha, tu hi, kha cu theory ah ngai sehla, tu hi let ṭuih thil cangmi ah, Tuluk in Kawlram kha a run zoh ih hriamkai pawl kom dang pawl kha phiah a pek ih, kap aw kha cawl dingin nasa takin tu phiah a pek rero. Tu hrekkhat tla cu an cawl phahphah ih hrekkhat cu an speed tla muang phah rero. Hrekkhat cu tawkfang le khawn an cawl ṭelteng ṭul thlang ding. Cumi ah tu hi China in run follow ngaingai in ceasefire tla um ngaingai pang sehla kum ziat sung ceasefire in kan feh ding ti kan thei lo. Cumi laklawh ah ram control tu nei lo mi pawl cun ziang ṭhawk ah si kan tel ding? Ziang political vision si kan thleng thei ding? Tu tahṭhimnak ah, ti mai sehla, Rakhine in a ngalah ding pawl a lak ṭheh ve ten, okay, si le cu China in le pressure in pek tuk si, kan cawl thlang ding ti bang ta sehla, Kachin in kan cawl thlang ding ti bang ta sehla, kanmah le kan lakmi kan ram cu kanmah le administration hnuai ah um ding cu. A Kawl ralkap kha cu duhdui kap aw ih tlangpar mi lawng kap aw lo ti vek kha cu ngah lo ding cu. Kap awk lo si ve ten lehlam lehlam kap awk lo kha a ṭul ding cu. Cumi ih kan colh ding laklawh hlan te ih kan ram kan rak lak thei a si le, tu ah tla India thawn kan dawr aw rero ih kan bia aw rero ih ziangtin si hmailam ah in bawm ding ti kha India khal in biak in phur nasa, ziang ruangah so ti le ram control tu, ram nei ve tu dinhmun kan si ruangah si. Kan khua kan ram kan timi hi kanmah in kan control lo ih kanmah in thu kan neih lo a si ahcun ziang vek khal a si le rorel bannak kan nei lo ding. Tui kan do rero mi hi mahte rorel duh ruangah ral kan do rero a si lo sawm. Mi tu ka ti vekin independent level a thleng hrih lo hmanah, a rampi a zalen hlan a thleng hrih lo hmanah kha kan deal duhmi cabuai parah kan deal ding kan timi table talk kan thleng ding kan ti hmanah hi tui situation karlak ih kan rak ret ṭhat ih kan kut ih kan lak thei lo a si le cu ziangtin Falam aiawh ah zo in si rel ding? Falam aiawh ah Kawl pawl thotho in rel ding cu. Sinain kanmah Falam hi kan kut sung kan ret a si le cu, a ṭul a si le cu, sahkah thawn khal in kan rel tlang thei ding. Falam hi kan ta si zo, curuangah cutin run ti nawn hlah, khatin run ti nawn hlah, ti vekin maw, lamzin on sak aw, cutin i ti sak aw, tla kan rel thei ding. A ṭul a si le NUG thawn khal in ṭha ten kan dawr aw thei ding. Cu a ṭul a si le cu, hinah India thawn khal in Falam neitu dinhmun in thu kan rel thei ding. Falam kan lak hlan sung cu Falam neitu cu a thu lawngin saing ta saing le mapai bu ti dinhmun kha kan thleng ding. Curuangah hi tluk kan ralkap pawl khal in Falam lak thei ding dinhmun in an rak timtuah awknak hi kum 3 kum 4 lai rei zo. Falam kiangkap sakhan hmuahhmuah kan lak thluh zo, a dang lak ding um nawn lo. Cumi ah ziang si kan tuah ding? Tu vek lai caan ih caan ṭhat bik lai um caan ahcun ziang kha lo le thungaithlak ih kan ṭanrual a ṭul, kan tlai pang nga lo, mizan khalah kan rel zo. Nikhat tlai men ih buainak a thleng ding ruangah, sunralnak tiang a thlen ding ruangah Pathian hman in nikhat tlai lonak dingah ni a rak dinter zo. Tuini ah ni dinter ṭul loin a caan tlai lo ding tein kan zuam tlang kha thupi ngaingai. Kan ṭangkhawm kei uh. Tu khal nasa takin kan ral pawl in hmailam ah dungsip loin an hmailam ah thihnak horkuam um ti thei cingin an nor ṭauhṭauh rero lai ah kannih dunglam in ziangmaw tluk kha kan nor pei. Kan nor tam ih kan ṭang tam thei si le cu caan rei lo te ah siatral mal thei patawp in hi dothlengnak hi hlawhtlinnak lamzin ah kan fehpi vivo ding timi te kha mipi hnenah ka lo sawm ta duh. Curuangah tuini ah Pathian hnenah kan miphun zalennak hrangah thla kan rak cam a si le cu tuini ah Pathian in a phi in pek ding. Pathian in a phi in pek tikah kheh cia in in pek dah lo. Kan tuah dingmi in tan ta ṭheu. Cuih kan tuah dingmi kan aiawh ih ralhmai a feh rero tu, kannih ralhmai a feh ve lo tu in ziangmi si kan rak telpi ve ding, ziangmi si kan rak ṭan ve ding ti kha nasa takin ruah a cu zo. Na thlacammi, ka thlacammi Pathian in a phi in peknak dingah ziangmi si kei teh ka rak involve ve maw? Kei in ka thlacamnak hlawhtling theinak dingah zianghman telpi, zianghman ka rak teltum ve lo ha. Cumi si le cu kan thlacam kha thli lak ih thlacam men si, kan duh ngaingai mi a si lo ti ruah theih si. Curuangah ziang khal lo le tuini ah mizan ah khan cun cerek cerek tiin kan au ih, tu cu cerek kan au lo khal a si le, kha kha cu kanmah le kan zumdan le kan fehdan kha a si ruangah tu kha siapi lam le cawcang lam in kan ṭang ding khal a si le cu siapi a san cu kan ralkap pawl in cerek thawn lawng an do lo ih anmah tla rawl an ei ṭul ih rawl einak ding kha an ṭul ih thazaang an ṭul zet ih cumi ah siapi kawng khat cu tulai Kawlram sum thawn cu ting 25 si. Cule caw a si le cu ting 20 hrawng si. Cule vok a si le cu ting 10 in cin hrawng hi si. Ar a si le cu Kawlram 50,000, kawng khat ah 50,000 tluk hrawng hi a si. Cumi ah siapi maw hin thah ding, vok maw hin thah ding, caw maw hin thah ding kan ralkap pawl hmailam ih an tha le zaang cem ih an kut le ke kiak ih an mitcaw ih nunnak pe ṭuan rerotu pawl hrangah cerek kan leih thei lo a si hmanah an ti le rawl tar maw ziang ha kan pek ding, ziangmi si kan ṭanpi ding timi kha mipi hnenah thungaithlak in kan sawm aw sal duh. Tu vek caan ai ih the right time hi um hrih lo. Hmailam ah ziang caan a ra ding ti kan thei lo nain a um zomi caan hmuahhmuah lakah tu vek hnak ai ih caan ong aw le opportunity ṭha a um nawn, a um hrih lo timi kha mipi hnenah ka run ṭinpia duhmi si. ကျွန်တော်တို့ကို အခုလိုမျိုး ကြည့်ရှုအားပေးနေတဲ့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ချင်းပြည်သူ ညီအစ်ကိုမောင်နှမများအားလုံးကို ဒီကနေ မင်္ဂလာပါလို့ ကြိုဆိုနှုတ်ခွန်းဆက်သလိုပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ခုနပြောပြနေတဲ့ အချက်တွေကတော့ပေါ့နော်၊ ကျွန်တော်တို့ ဒီ ချင်းပြည်လွတ်မြောက်ရေးအတွက် ကျွန်တော်တို့ ဆုတောင်းခဲ့ကြမှာပါ။ ဆုတောင်းတဲ့အခါမှာ ကျွန်တော်တို့ ဆုတောင်းတဲ့အခါမှာ ဘုရားသခင်က ပေးတဲ့အဖြေက ပုံစံမတူကြပါဘူး။ ဒါပေမဲ့ သေချာတာတော့ ဘုရားသခင်က ကျွန်တော်တို့ကို အဖြေပေးတဲ့အခါမှာ ဟိုပေါ့ ready made နဲ့ ပေးလေ့မရှိပါဘူး။ ကျွန်တော်တို့အတွက် လုပ်စရာတစ်ခုခု အမြဲတမ်း ချန်ထားလေ့ရှိပါတယ်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော် ချင်းပြည်လွတ်မြောက်ရေးအတွက်လည်းပဲ ဘုရားသခင်က ကျွန်တော်တို့ကို အဖြေပေးတဲ့နေရာမှာ ဒီ ကျွန်တော်တို့ CB ဟာ ဘုရားသခင်ရဲ့ ပေးတဲ့အဖြေဖြစ်မှာလို့ ကျွန်တော်တို့ကတော့ ယူဆထားပါတယ်။ ကိုယ့်ဟာကိုယ်လည်း အဲ့လိုပဲ ခံယူထားပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့တွေဟာ ပြည်သူတွေရဲ့ ဘုရားသခင်ဆီမှာ ဆုတောင်းခြွေတဲ့ အဖြေတွေအဖြစ် ကိုယ့်ဟာကိုယ် သတ်မှတ်ထားကြပါတယ်။ အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီအဖြေကို ပြည့်စုံစေနိုင်ဖို့ရန်အတွက်၊ ပြည့်ဝတဲ့ စုံလင်စေဖို့ရန်အတွက် ကျွန်တော်တို့ ဟိုပါပေါ့၊ တောင်းဆုခြွေတဲ့သူဘက်ကလည်း ကျွန်တော်တို့ တာဝန်ကျေဖို့ လိုပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ပညာရေးအတွက် ဆုတောင်းတဲ့အခါမှာ ဘုရားသခင်က အဖြေပေးပါလိမ့်မယ်။ အဲ့ဒါပေမဲ့ အဲ့ဒီအဖြေကို အပြည့်အဝရနိုင်ဖို့ဆိုလို့ရှိရင် အဲ့ဒီပညာရေးကို တောင်းလျှောက်တဲ့သူတွေကိုယ်တိုင်ကလည်း စာကြိုးစားဖို့သော်လည်းကောင်း၊ ကျွန်တော်တို့ ကိုယ့်ဘက်ကပေါ့နော်၊ ပေးဆပ်ရမယ့်ဟာလေးတွေ ရှိပါတယ်။ အခုလည်း ကျွန်တော်တို့ ချင်းပြည်လွတ်မြောက်ဖို့ရန်အတွက် ကျွန်တော်တို့ တောင်းဆုပြုခဲ့ကြမယ်ဆိုလို့ရှိရင် ဒီအချိန်ဟာ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ တောင်းဆုအဖြေ complete ဖြစ်နိုင်ဖို့ရန်အတွက် ကျွန်တော်တို့ဘက်က ပါဝင်ရမယ့်အချိန် ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ရှိတဲ့နေရာကနေ ဝိုင်းဝန်းပါဝင်ပံ့ပိုးကြရအောင်ပါလို့ ကျွန်တော် အားလုံးကို ဖိတ်ခေါ်လိုပါတယ်ခင်ဗျ။ ကျွန်တော်လည်း ဟုတ်ကဲ့၊ ကျွန်တော် အခုတော့ Falam လိုပဲ ဆက်ပြောလိုက်ပါမယ်။ Kan mipi hnen ih ka cawk duhmi cu kei hi ka tuar thei lo bikmi hi hmuhsuam hi a si ih Pathian ih a ngaih lomi bik cu puarthau hi a si in ka thei. Ih Satan le Pathian karlak ih buainak khal kha Satan ih puarthau ruangah kha a si. Tuini ah Pathian in kan thlacamnak in sang rero thlang ih hlawhtlinnak tete tla kan hmu phahphah ih nanmah tla nan hmu ve phahphah ko ding ih hmailam khalah Pathian in hlawhtlinnak in pek ding kan beisei cio. Cumi tikah a poimawh zet dingmi cu kan puarthau lo hi a poimawh nasa ding. Ih tahṭhimnak ah, tu tla kha kiangkap ah kan unau pengtlang danglam pawl tla in hmuhsuamnak awkam tete maw, ziang maw si an neih tikah kan response sal ṭheu. Cuih kan response sal tikah, khimi khanpinnak ih kan respond mi tete a um ding nain, cumi a va luan pang ih puarthaunak a si lo dingmi kha a poimawh zet ding. Job tla kha mi fel a si, mi ṭha a si, Pathian hman in mi ṭha bik ih recommend a pekmi a si nain, a kiangkap rualpi pawl ih seiteinak ṭong a tuar thei lo ih amah le mah a hei porh awk cin ih a vun puarthau cin ahcun Pathian in thungaithlak in kha si le rak ngai hnik a ti thu Pathian in nun simnak kha a tuar phah rori. Cutikah tu kha kannih kha kiang le kap in siseh, kanmah kiangkap pawl in hmuhsuam nautat seiteinak awka tampi kan thei ih hlawhtlinnak malte kan vun neih tikah Pathian hmaiah kan puarthau pang lo ding kha a poimawh zet. Kan rualpi pawl lak hnen ih thu kan simmi khalah siseh, hmuhsuam kan tuar ding ka ti lo, hmuhsuam in hmuhsuam tikah kan um men ding ka ti lo. Sinain kan hmuhsuammi kan reply tikah kha mi lehlam va hmuhsuam tiangtiang kan va si lonak dingah kanmah le kanmah kan defense kha a tawk ih midang va hmuhsuam tiangtiang kan si lo dingmi kha kan ṭongkam, kan comment mi tete khalah kanmah khal kan ralring a poimawh zet. Mitu khalah kan rel ih kan unau pawl hinah ih rak comment mi siasia pawl kha comment lo dingin kan cah vekin kanmah lala khal khan midang kan va comment tik khalah Khimi very decent, ṭihzah upat tlak ṭongkam kan hman thlang theinak dingah kan zuam pei uh. Mi in kan par in hmuhsuammi kha tlawmlaknak ah kan hmang ding i thazaang ah kan hmang ko ding nain kanmah in midang kha mi tlawmlak dingin an siatnak le an ṭhatlonak bik kha an aanenak kan ti ke cu an ṭhatlonak ti nai an aanenak an weak point bik kha va ti awk lo ding kha si. Rualpi pawl kan um tlang lai tla kan nauhak lai ah tlawng kan kai i kan rualnu mi thin heng ding i rel hmang em em a um. Amah cu ke ṭha lo te kha si. Sinain kan rel ngam lo, kan thinheng tuk khalah vun rel khi kan cak, ai ye nang hman e vun ti kan cak nan kan sup aw a san cu khai aane chet kha kanmah thawn bang aw lo i Pathian in a tuartermi kha si tikah cumi par i kan ti pang a si le kanmah parah Pathian in mawh in phur pang ding ti phang ruangah kan thinheng bik lai caan khalah cui a aane chet kha kan rel suak ngam lo. Cuvek thotho in tu kha kan unau lakah hmuh thiam awk lonak maw, rel thiam awk lonak maw, hmuhsuamnak maw um pang khal a si le cumi vekin kan thungrul lo ding i kan puarthau lo dingmi kha ka lo ngen duh hai si. Pathian khal in hlawhtlinnak pek tlak kan si theinak dingah himi lungput, nehtu lungput kan neih theinak ding kha a poimawh zet ngaingai tiah ka ruat. Cule tu tla hi media khan kan hlawhtlinnak thu tar lo ding tla kan tinak san kha thil dang si lo. Media kha media right kan phitmi kha si lo. Media right cu amah ten right um sinain media right um a ti ruangah a caan tla kha um i cule a thuhla tla kha um. Tahṭhimnak ah thu hmuahhmuah rel theihnak a si nain mi ningzakza a si thei dingmi, mi hrangsiatnak a thlen dingmi thudik cu rel lo i um tla kha a ṭha deuh sawn a si. Tahṭhimnak ah mizan ah nupa pakhat in nupa sinak an hmang ding i a thaisun ah thudik a si si timi hnen i rel ciamco kha, right ka nei si ti rel ciamco kha umzia ummi a si lo. Zokhal in kan thei ṭheh san rel ṭul lomi a si. Cuvek thotho in tui kan boruak khalah kan dinhmun ah kanmah lam i tu in ursakmi maw, kan ralkap in tansantu pawl maw, hliam kan tuarmi pawl maw, kan harsatnak pawl maw kha kan sim in zianghman kha umzia a nei lo i kan hrangah siatnak sawn a si ruangah ziang kha lo le in simsak hlah uh kan lo timi kha nan right kan lo phitmi si hrimhrim lo. Kan hrangah ṭangkainak um lo i kan hrang siatnak sawn a thlengmi a si ruang i kan lo dilmi a si. Cule hlawhtlinnak tal rel hmei nu kan ti, ziang ruangah so hlawhtlinnak kan rel ngam lo si ti le cu, cui hlawhtlinnak kan relmi kha puarthau ṭongkam a suak pang ding i Pathian in ngaih in ngaih lo pang ding i Pathian ngaih lo zawng kan rel pang ding ti kan phang, number one. Number two ah minung cu tlawmlak thei a si tikah khinah ralhrang pawl i cahnak cu nan thei ko. Tuini tiang hlawhtlinnak le nehnak kan ngahmi tete khal hi kanmah kan cak ruangah le kan ti thei ruangah si lo i Pathian i in zaangfah cop ruang i kan ngahmi hlawhtlinnak an si. Kan ral pawl hi tu tiang khalah an cak tuk lai. Hriamhrei tla a ṭha ṭha an nei lai. Paisa khal hmang cawk lo, cerek khal hmang cawk lo nei laimi an si. Cutikah cubang pawl thawn kan deal awk tikah hitawk hi media i kan hlawhtlinnak kan ngan ciamcomi hin anmah le anmah kha an sim aw ciamco ding i cuti maw khati maw tiin online ah a va pian aw ding i an hotu pawl i tlawmlak ding tiangtiang a va feh si le in response sal dingmi kha fang a man in respond dingmi kha thawng a man respond duhnak thinlung a va um vivo si le kan hrangah hlawknak zianghman a um lo ding timi kan ruah ruangah ziang kha lo le kan ngahmi cu ground ah kan ngah ko si, kan ting ngahmi cu ground ah kan ting ngah ko si, kan nehmi cu ground ah kan neh ko si, a tawk ko. Cuti si lo i online i kan capo sual pang a si le khitawk lam ihsin a rami respond kha, reaction kha ziangtik lai khal in nasa tak i a ra theimi a si. Cumi ruangah kan ral kha kan ṭih hrimhrim lo. Nunnak hnak ai i hlumi um lo, nunnak thap in kan domi a si. A ṭul lomi reaction tiangtiang kha a ra lonak ding i kan ngen awkmi a si. Cui reaction kha mitu kan ti vekin kan ral pawl hnen khal ihsin cui reaction a ra thei i kan biak Pathian hnen lala ihsin reaction kha a ra thei ruangah reaction siava a ra lonak dingah kan ṭongkam ah siseh, kan comment awk dan dah siseh, a mawi thei patawp in nehtu thinlung co in, khi ziang an ti ding, a mawi bik ten, tangdor ten, kan comment nak mawi mawi, ṭongkam mawi mawi te thawn Pathian in kan comment in siar tikah Pathian i cohlang tlak si i, Pathian in thluasuah tlak si i, hi miphun cu zalenter ding tlak an si timi ṭongkam mawi te thawn le lungput mawi te thawn capo lo ten kan feh ka uh timi te kha kan mipi hnenah ka run ca bet duh si, ka lungawi.